Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Иахьатәи ҳҭыжьымҭа азаҳкырц ҳаӡбеит аԥсуа бызшәа азҵаара. Ҳәарада, уи иадҳәалоу ауадаҩрақәа ртәы зегьы ижәдыруеит. Уи ҳагәылаланы иаҳҳәаӡом, аха уеизгьы ҳазааҭгылоит. Хаҭала ҳара ишәзеиҭаҳҳәарц ҳҭахуп аԥсуа бызшәа аҵаразы иҟоу амҩақәа ртәы. Аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩцәа Асҭанда Аҳәԥҳаи Любовь Цәеиԥҳаи акыр шықәса ҵуеит аԥсуа бызшәа иадҳәалоу апроблема аҭҵаара иаҿуижьҭеи. Иахьа дара аус руеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиара афонд аҿы. Раԥхьаӡа акәны аҵарауаа Виачеслав Чрыгбеи Лилиа Ҳақԥҳаи адиссертациатә темак аҳасабала ирыдыргалеит абызшәа аҭагылазаашьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ақыҭақәеи ақалақьқәеи рҿы изеиԥшроу аилкаара. 2011 шықәса рзы иалагеит аҭҵаарақәа рымҩаԥгара. Ирыҿцәажәеит еиуеиԥшым ауааԥсыра. Ишдыру еиԥш, абызшәа алахьынҵа знапы иану, изызҳауа абиԥарароуп, убри аҟнытә ирҭааит аԥсуа хәыҷбаҳчақәа зегьы, ақалақьқәа рҿы иҟоу аԥсуа школқәа зегьы, насгьы аԥсуа секторқәа ахьыҟоуи, убасгьы ақыҭа школқәа 20. Ари аус аҿы ацхыраара ҟанаҵеит Муса Екзеков напхгара зиҭо апрограмма. Аҭҵаарақәа иаадырԥшит, ҳхатә ҳәынҭқарра шҳамоугьы, аԥсуа бызшәа иҳәынҭқарратәу астатус шамоугьы, аԥшьбатәи акласс аҿынӡа аҵаратә процесс ԥсышәала мацара ишеиҿкааугьы, зегь акоуп, ахәыҷқәа рхатәы бызшәа аҩаӡара шхьысҳау. Арҵаҩцәа, аӡаҩцәа, нас рџьабаа ӷәӷәоуп, аха ахәыҷқәа зегь акоуп, рхы иақәиҭны абри аԥсышәала ицәажәо мацара иаунашьҭӡом. Избанзар, нас, уа изхысуа апрограмма абызшәа здыруа роуп изызку. Абызшәа ззымдыруа рзыҳәан ҷыдала иалкааны иаԥҵаны акагьы ыҟаӡам. Хымԥада, маҷӡак, нас, иззымдыруа инеиуа рацәаҩуп, издыруа раасҭа. Нас рхыԥхьаӡарала иззымдыруа анеиҳахалак, дара ахьеилатәоу иахҟьаны, иззымдыруагьы уи абызшәахьы имарианы ииасуеит. Ақыҭақәа, хымԥада, нас, акырӡа иҳаракуп абызшәа адырра, уи даҽакалагьы ҟалашьа амаӡам, аха зегь акоуп, излаҳнарбаз ала, иҟоуп уи азҵаара, нас ари апроблема ахьцәырҵхьоу ақыҭақәагьы. Иҳараӡак, нас, ақалақь иазааигәоу ақыҭақәа акы, иара убас егьырҭ ақыҭақәа рҿынгьы, нас, алшара змоу еиҳарак рхәыҷқәа ақыҭақәа ирылган ақалақь школқәа рахь ирышьҭуеит, ақыҭа школқәа рҟынтәи. Ахәыҷбаҳчагьы иаҵанакуа ианыҟалак уахь иааргоит. Насгьы, ианеиҿҳарԥшлак, иага абызшәа бзианы ирҳәозаргьы, уа аҵара зҵо рхыԥхьаӡара зынӡа имаҷуп. Класск аҿы, иара школк ааизакны, 40-ҩык, 60-ҩык ахьҭоу ыҟоуп. Ара ақалақь школ аҿы класск аҿы 40-ҩык тәоуп. Урҭ рҟынтәи, иаҳҳәап, хәҩык аԥсшәа рдыруазар, егьырҭ ирыздырӡом. Нас ианеиҿурԥшлак, аԥыжәара зго, нас ауааԥсырала, хыԥхьаӡарала ианышьақәҳаргылалак, иззымдыруа, нас изцәыуадаҩу, изымҳәо рхыԥхьаӡара еиҳахоит, аха убыс иҟоуп, иаҳԥылеит ақыҭақәа иахьцәырҵхьоу уҩыза ауадаҩрақәа. Ҳәарада, еиҳау абиԥара иаҵанакуа ирдыруеит рхатәы бызшәа, аха урҭ реиҳараҩык рдыррақәа рхәыҷқәа ирырымҭаӡеит, рхатәы бызшәа гәыбылра дыдмыркӡеит. Еиҳарак ақалақь аҿы рхәыҷқәа урысшәала ирацәажәоит, иаахтны иаҳҳәозар, комплекск аҳасабала иҟалеит ақалақь аҿы аԥсышәала ацәажәара. Иҟоуп аԥсуа ҭаацәарақәа, ани аби аԥсшәа рдыруеит, аха ахәыҷқәа цәажәаӡом. Иҟалап, аҭаацәа ашкол ма ахәыҷбаҳча иақәгәыӷны аҩны рхатәы бызшәа гәыгәҭарыжьуазаргьы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ахдырра алаҟәроуп уи зыхҟьо. Ауаа, нас, ҳара иахьатәи ҳаамҭа ус иҟоуп, ари абызшәа маҷқәа еснагь абызшәа дуқәа рықәыӷәӷәоит, ианрыҵаӡуагь ыҟоуп, уҩыза аҭоурыхгьы иадыруеит, иҟалахьеит. Аха, нас, убри ҳазымхәыцӡакәа имарианы ани атәым бызшәахь ҳаиасуеит. Ара ирацәоуп ҳакәша-мыкәша, нас, иҳауа аинформациа зегьы урысшәала иҳауеит, еиҳараӡак аурысшәа аԥыжәара амоуп, амилаҭ рацәа, нас, еиланхоит, аха дара, нас, убри иаҳҳәап, ақыҭақәа рҿынгьы, нас, еиҳарак амилаҭ аилаԥсара абри ҳаланхоз аурысцәа, атәым милаҭ ахьырацәаз, дара рбызшәала ҳцәажәон, ус шьцыларак аҳасабала ҳашьцылеит ҳәоуп урҭ ишырҳәо, аха, нас, урҭ абызшәа ирзымдыруа иҟаӡам, ирдыруеит, зегь акоуп, ирдыруеит, аха ахәыҷқәеи дареи реицәажәараҿы ушьҭа иаҳа-иаҳа иацәхьаҵуа иалагеит. Нас ахәыҷқәа рыла, абри ашкол хәыҷқәеи, нас, иара хымԥада урҭ роуп ихадароу ара уажәы, егьи ииасыз ушьҭа иззымдыруа аиҳабацәа ҳҳәеит ҳәа урҭ ртәы ииасыз акы иаҩызаҵәҟьоуп, иара иаҳзырхынҳәӡом, иалагатәуп абри ҿыц еиҵагылоу абиԥараҿы рыла. Убырҭ иҭаҳҵааз, нас, аҭҵаарақәа излаҳдырбо ала, нас, 40% абарҭ иааилаҵаны ақалақьқәагьы ақыҭақәагьы Аԥсышәала нас ибзиан ихәыцуеит, ицәажәоит ҳҳәар ҳалшоит. Егьи 60 рахьынтә иҟоуп уа еилызкаауа, ибзиан еилызкаауа, аха алацәажәара зцәыуадаҩу, зынӡа иззеилымкаауа, маҷк здыруа, аха урҭ зегьы ушьҭа аԥхьаҟа зегь акоуп абызшәа ныҟәызго иреиуаӡам дара. Ирымардома, ианрызҳалак рыхшара иддырҵома, уи дара аналамцәажәа ҟалашьа амаӡам. Убри аан ахәыҷы даныхәыҷу ҩба-хԥа бызшәа зныкала иҵаратәы дыҟоуп, уи ус шакәу наукала ишьақәыргылоуп, аха иаҭахуп азнагашьа иаша. Иҟалап аӡәырҩы ргәы иаанагозар, аԥсуа бызшәа Аԥсны ада анҭыҵ џьаргьы иухәаӡом ҳәа. Аха ишдыру еиԥш, ауаҩы адунеи аҿы дызлардыруа, дмилаҭны дҟазҵо ибызшәоуп. Иҟоуп убас еиԥш агипотеза, иахьӡуп Сепира-Орфа. Уи излашьақәнарӷәӷәо ала, ауаҩы дызлацәажәо абызшәа ихәыцшьагьы шьақәнаргылоит ҳәа. Убри азоуп изыхадоу ауаҩы ихатәы бызшәала данхәыцуа, уи иалнаршоит ихаҭарагьы ашьақәыргылара. Ус иҟан аамҭа анкьа, нас, атәым бызшәала дцәажәозар, ауаҩы иџьаҳшьон, абызшәа шԥеидыруеи, ишԥеиҵиз, абызшәақәа идыруеит ҳәа. Иахьа аԥсышәала ицәажәо аӡә даҳбар, иџьаҳшьо аҟынӡа ҳнеихьеит, шәахәаԥш аԥсшәа шиҳәо ҳәа. Ихатәы бызшәа џьаҳшьоит иахьиҵаз азыҳәаны, атәым бызшәақәа ҩба-хԥа иҳәозаргьы, уи џьашьахәӡам, уи нормоуп, ус иҟалеит иахьатәи аамҭа азыҳәан. Аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аҿы аус адулара ҳаҿуп абри хышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзы ашәҟәқәа. Урҭ рыла абызшәа рҵартә еиԥш, урҭ абри комплексла иҟоуп иара, уа иҟоуп алакәқәа, ажәабжьқәа, ажәеинраалақәа, убарҭ зегьы, нас, абызшәа арҵароуп хықәкыс иамоу. Абри атәым бызшәақәа, шьаҿа-шьаҿалатәи абызшәа арҵара аметодика, убыс еиԥш, нас, убри аҩыза аметодика ҳақәныҟәаны, убри шьаҭас иганы, аԥсышәала, аԥсшәагьы убас ирҵартә еиԥш, убыс еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵар ҳҭахуп ахәыҷқәа. Уи зынӡа абызшәа ззымдыруа ирзынархоуп. Убри аметодикала аҵара зҵо илшоит ахәыҷбаҳча дҭанаҵы аԥсышәала ацәажәашьа иҵарц илшоит. Абри зегь реиҳа иара иԥсҭазаара иазааигәоу, еиҳа иара иахьеи уахеи иибо амаҭәарқәа рыхьӡқәа роума. Убри иара ихатәы бызшәаны иҟаларц, дызлацәажәо бызшәаны иҟаларазы убыс еиԥш ишьақәгылоуп абри аметодика. Иахьазы иааҳакәыршан иҳауа аинформациа еиҳарак урысшәоуп: аинтернет, ателехәаԥшра, аиԥыларақәа, аизарақәа, убас зегьы. Ахәыҷы дшыхәыҷугьы уи абызшәа иаҳауеит. Аӡәырҩы аҭаацәа ирҳәахьеит, ахәыҷы аурысшәа изырҵаз амультфильмқәа роуп ҳәа. Убри хшыҩзышьҭра азуны абызшәа аиқәырхаразы ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа хықәкыс иқәгылоуп иахьатәи аамҭа ицәырнагаз атехнологиа зегьы аԥсышәала арцәажәара, насгьы ҳаамҭа иақәшәо аҟаҵара. Абызшәа иадҳәалаз ауадаҩра аӡбара зылшаз аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп, урҭ рԥышәагьы рымдатәуп. Абри абызшәа аиқәырхаразы, хымԥада, адунеи аҿы иҟоу, нас, адунеитә ԥышәа ҳазхьаԥшыр бзиоуп. Избан акәзар, иҟоуп убри аҩыза иаҳԥылоит аҿырԥштәқәа, иаҳҳәап, иара Уельс, Баскониа, Естониа еиԥш иҟоу атәылақәа рҿы ирылдыршеит рбызшәа акырӡа аҩаӡара, аҳаракра, ашьҭыхра. Иаҳҳәап, Уельс, иҟоуп убри аҩыза ҭаацәарақәа, зынӡа дара бызшәа рыздырӡом, аха рхәыҷқәа нас ашколқәа рахь ианырышьҭы, мамзаргьы ахәыҷбаҳчақәа рахь, дара ишырзымдыруагьы, урҭ ибзиаӡаны рхатәы бызшәала ицәажәо иалгоит, ашколқәа ирылгоит, ахәыҷбаҳчақәа рҟынтәигьы ашкол ахь ибызшәа рдыруа инеиуеит. Избанзар, урҭ рпрограммақәа абызшәа арҵара иазынархоуп, абызшәа ззымдыруа ирҵара. Убри аҟнытә, хымԥада, иазааҭгылатәуп уи аԥышәа, насгьы убри абызшәа алахаларатә метод ҳәа изышьҭоу ахархәара аҭатәуп абызшәа аиқәырхараҿы, нас иахьатәи ҳара ҳҭагылазаашьа шыҟоу ала уи алҵшәа бзиақәа аанарԥшхьеит. Ҳарҿыԥшроуп, нас, аметодикақәа раԥҵараҿы ҳара иҳамоуп, нас, зегьы, аха абри хықәкыла абызшәа арҵара иазку имаҷны иҳамоуп, ирыларҵәангьы иҟаӡам, иҳамоугьы инагӡаны ирылагалаӡам, нас, иҳамоу егьырҭ абызшәа ус иднарҵаӡом. Шәызлаҟоу ала, ҳара, нас, абарҭ аҵараиурҭақәа рыла абызшәа шьҭаҳхроуп, абызшәа убра идҳарҵароуп, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп. Егьыс, аҭаацәа, хымԥада, аҭаацәа рҿынтәи иаароуп, аҭаацәа рҿоуп иахьҿио, иахьиуа абызшәа, аха ианыҟамла аамҭазы баша ус ҳамтәароуп, ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы ахәыҷы абызшәа иҵартә еиԥш аҭагылазаашьа иҭатәуп иара. Избанзар, аԥсуа хәыҷқәа аԥсышәала ицәажәароуп, аԥсшәа рдыруазароуп, дара ирхатәы бызшәазароуп. Инал Габлиа Москва диит, уа ашкол дҭан, иреиҳау аҵараиурҭа далгахьеит, изанааҭ аекономика иадҳәалоуп. Акырынтә аҳәаанырцә идыррақәа изирҳахьеит. Аӡәырҩы Урыстәыла ҳаит, убри азын ҳхатәы бызшәа ҳаздырам рҳәоит. Аха Инал ихатәы бызшәала ахьхьаҳәа дцәажәоит. Ишазгәеиҭо ала, аԥсуа бызшәа зегь реиҳа иԥшӡоуп. Иара ихаҭа уазхәыцыр, абызшәа шықәгылоу аԥсабара абжьқәа иреиԥшуп. Аӡы абжьы шго, аԥша абжьы шго, шәы, ҵәы, шәы, ҟы, убарҭ абжьқәа аԥсабара рыбжьқәа иреиԥшуп. Убри азы даара иԥшӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит ҳбызшәа, иарбанзаалакгьы убызшәа, ухатәы бызшәа бзиа убароуп, избанзар, сыздырам, уи уара ухшыҩоуп, узлахәыцуа бызшәоуп, убри азыҳәан убыс. Ҳбызшәа иадҳәалоу ауадаҩрақәа ахшыҩзышьҭра рзуны Инал иҭаххеит уи аӡбара азҵаараҿы иара ихәҭаа алагалара. Иааиртит онлайн ашкол «Алашарбага». Уи аинтернет ахархәарала аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху зегьы алшара рнаҭоит. Ҳәарада, аиҿкааратә усқәа акыр дрыдхалеит, аха уеизгьы аартра илшеит. Сентиабр мзазы шықәсык ҵуеит уи ашкол аус ауеижьҭеи. Зегь раԥхьаӡа арҵаҩы еиҿкаау, абызшәа бзиаӡаны издыруа, аԥышәа змоу, убри ҳлеишьҭанкыр аамҭа раԥхьатәи арҵаҩы Аза Шамԥҳа лоуп иҳауз. Даара ҳгәы иаахәеит, ус сгәы иаахәеит иахьылҭаххаз ацхыраара ахьаалҵаз. Уи лыԥшааразы Ирина Кәыкәсқьыр-ԥҳа дҳацхрааит. Иҳалҳәеит, убри аҩыза арҵаҩы дҳамоуп ҳәа, Ҭырқәтәыла дцахьеит, даахьеит. Лареи ҳареи ҳалагеит убри аурокқәа амҩаԥгара. Убыс шьаҿа-шьаҿала ҳалагеит, шьҭа иацаҳҵоит, ҳкурсқәа ацаҳҵоит, уажәы аҭырқәа курс ацаҳҵеит, аҭырқәшәа здыруа иаҳҳәап, ҳџьынџьуаа уахь игахьоу Ҭырқәтәыла аурысшәа рыздырӡом. Убарҭ аҭырқәшәа рдыруеит, убарҭ дара рзы аԥсшәа рҵарц азы убри аҩыза акурсгьы ацаҳҵеит. Иахьазы имаҷҩым ари ашкол ахархәарала абызшәа зҵо, 40-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ есааира рхыԥхьаӡарагьы иацлоит. Избанзар, аметодика бзиоуп, иманшәалоуп. Ирҳәоит, иуадаҩу абызшәа ибеиоу ауп ҳәа. Уахь иаҵанакуеит ҳбызшәагьы. Аха ауаҩы иҭаххар, изымҵо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Амилаҭқәа тәы уҳәозар, иҟоуп аурысцәа, аԥсацәа, иҟоуп аӡәы уи дадыгуп, убри зегь раԥхьаӡа, зегь раԥхьа дцоит, иациҵоит иҵара, убриаҟара игәаԥхеит ҳаԥсшәа. Сыздырам уи ззаҟалаз, аха иҭиҵаауеит, дазҵаауеит еснагь убри шыҟоу, дара рбызшәеи ҳбызшәеи убыс ишеиԥшу, убри зегьы ҭҵааны даҿуп аҵара. Убри даара сара сгәы иаахәо. Иҟоуп изҭаху аерманцәа, макьана иаламгац. Убыс амилаҭқәа рацәоуп, избанзар, ҳбызшәа зхы иазырхәо ара Аԥсны амилаҭқәа рацәоуп, ҳара ҳҳәынҭқарра абызшәоуп, убарҭ даргьы ирдырырц рҭахуп ҳа ҳаиԥш. Уажәы ааигәа уи убыс иџьасшьеит, са исзаниҵеит Facebook ахь, Иапониантәи арахь даҳзаароуп, иапонец. Убыс иҳәеит, са ара сынхарц сҭахуп, шәбызшәагьы сҵарц сгәы иҭоуп, убыс ҳалагап ҳәа игәы иҭоуп. Убри даара иџьасшьеит, лаф ҳәа аӡәы изаниҵазшәа џьысшьан, аха аиашаҵәҟьа убыс Германтәыла дыҟоуп, аурысшәагьы идыруеит, убыс ҳбызшәа иҵарц цоуп. Хьыбла Тамшьынтәи иаҳзаалҭеит азҵаара, ишԥаҳәатәу анацәкьарақәа рыхьӡқәа? Ауаҩы ацәажәара далагаанӡагьы инапы-ишьапы ахархәара рыман. Ауаҩы инапы иамоуп анацәкьарақәа хәба, ҳаԥсуа бираҟ аҟынгьы иануп амаҿа ҳәа ҳзышьҭоу. Анацәкьарақәа ирымоуп рхатәы хьыӡқәа. Зегь раасҭа икьаҿу, аха зегь раасҭа иҟәазу анацәа ду, мамзаргьы ажәлар рҿы амеҳә ҳәа иашьҭоуп. Ауаҩы дануазҵаалак, абри иумоума, исуҭома ҳәа, лаф ҵаны ихаршаланы, меҳәоуп иусҭо ҳәа изеиҳәоит. Ицәажәартә еиԥш иҟаларц азы хәыҷык аамҭа аҭахуп. Раԥхьатәи акурс ҩымз ҳахысуеит, ҩымз рыла, 18 урок, нас уи ашьҭахь аҩбатәи, ахԥатәи курс, уажәы ахԥатәи курс аан инеиз Рашид иоуп, уи дадыгоуп зыӡбахә сҳәаз, убри ахԥатәи акурс аанӡа днеит, ус раԥхьатәи адыррақәа унаҭоит. Убарҭ ҳкурсқәа ҳазҿу аԥхьашьа, ацәажәашьа, анбан зегьы ҳахысуеит. Уи ҩымз рыла абызшәа узҵаӡом, иарбанзаалакгьы, англыз бызшәоума, француз бызшәоума, иарбанзаалакгьы бызшәа аамҭа аҭахуп. Ус уарцәажәоит, сыздырам, умилаҭ, ма уусура, уҭаацәа, убри атемақәа алхны иалацәажәо ҳҵаҩцәа убыс раԥхьатәи адыррақәа роурц азы ус ҳаҿуп. Алҵшәақәа амоуп, шәразҵаа аҵаҩцәа, ҳарҵаҩцәа, ижәбозар рыхьӡқәа шәасҳәоит, убыс шәрацәажәа, ара иҟоу, Аҟәа иҟоу, Москва иҟоу, са сгәы иаахәоит иахьырҵо. Ицәгьоу ашьҭыбжьқәа зегь раԥхьаӡа. Уи ашьҭахь аграмматика, аграмматика даараӡа иуадаҩуп сгәанала. Ус аҵара уҭахызар иуҵо, иҵегь исҳәарц исҭахыз, аурысцәа, уажәы ҳбызшәа зҵо, убыс ишьҭыркаауеит, аха бызшәа цқьаӡам, аха иргәаԥхо. Избанзар, ҳмилаҭ ргәаԥхоит, ҳаԥсабара ргәаԥхоит, арахь ианаауа ԥсышәала цәажәарц рҭахуп. Нас иҟоуп ҩыџьак ара аус зуа ма аҭаацәара иалалахьоу рыԥшәмацәа ԥсацәоуп, урҭ ирацәажәар рҭахуп, рхәыҷқәа ирҵарц рҭахуп. Убыс са сзы уи иагәзырҳагоуп. Убыс дара реиԥш ҳаргьы ҳбызшәа бзиа ҳбандаз ҳәа убыс ауп саргьы ишысҭаху. Дара ԥсацәаӡам, аха ҳбызшәа ҳа ҳаасҭа зны-зынла бзиа ирбо. Онлайн ашкол инаваргылан, Инал иҩызцәеи иареи инарыгӡо апроектқәа маҷым. Урҭ аԥсуа бызшәеи аҵарадырреи рнаҩсангьы аԥсабара ацқьара иадҳәалоуп. Дара рынагӡарагьы аиҩызцәа ргәы иҭоуп иаарласны. Уажәы ҳгәы иҭоу ари амчыбжь азы ахәыҷқәа ргәыԥ аартра. Изҵо зҭаху рацәахеит. Фышықәса инаркны ахәыҷқәа рзы убри аҩыза агәыԥ ааҳартуеит. Даҳаԥшааит арҵаҩы бзиа, даара акраамҭа срышьҭан арҵаҩцәа аԥышәа змоу Мадина Кәарҷиаԥҳа. Мап ацәылымкӡеит, илгәаԥхеит убри аҩыза аус ҳшаҿу. Лаҳа ларгьы мап ацәылымкӡеит, ҳалагап ҳәа ус салҳәеит. Изҭаху зегьы-зегьы ахәыҷқәа изаҳауо, ранацәа, рабацәа бзиала шәаабеит, Аҟәоуп иахьааҳартуа, ахьалаго. Убри аҩыза агәыԥқәа ҟалоит, мчыбжьык ахь ҩынтә аҵара рҵо, ашкол иаԥырхагамхо убыс иҟаҳҵарц ауп. Уи фышықәса, 14 шықәса рҟынӡа убыс ахәыҷқәа змоу, убыс убри аҩыза агәыԥқәа изаҳаго. Нас адуцәа рзы ҩыџьа арҵаҩцәа ҳамоуп, аӡәы лыӡбахә сҳәеит, Аза Шамԥҳа, Амида Кәыҵниаԥҳа, даара ибзианы имҩаԥызго, убри абызшәа бзиа избо арҵаҩцәа роуп. Са сгәы иаахәоит, убыс исыдгылаз, исыдгылеит, ацхыраара ҳарҭоит, еснагь ҳҭахума, аматериалқәа роума, иазхәыцуеит, ишаҟаҵатәу, иҟаҵатәу исыцырҳәоит. Убырҭгьы ҭабуп ҳәа расҳәоит, арҵаҩцәа даара изгәаԥхоит. Ус ҳаҿуп, хәыҷ-хәыҷыла иацаҳҵоит. Анаҩстәи ҳашьаҿа уи априложениоуп. Телефон азы ухала иҭуҵаауа, абызшәа уҵо, уазыӡырҩуа аурокқәа уа, авидеоқәа уа иҭаҵаны, убри аҩыза априложение сгәы иҭоуп аҟаҵара, избанзар уи аҩызагьы азҵаарақәа сырҭахьеит. Ус џьыршьон априложение акәызшәа, аԥхьа инырбоз Facebook аума, Instagram аҿоума. Убрагьы уи аҩыза аус ҳалагарц ауп. Ҳгәы иҭоуп, Инар Саӡба дахагылоуп уи апроект абызшәазы аҭыжьра аклавиатура. Ахала иариашо, иуҵанаҳәо, угхақәа иҟауҵаз уҵанаҳәо, иариашо ателефон азы убри аҩыза аклавиатура ҭҳажьырц ҳгәы иҭоуп. Убарҭ рҩызцәа проектқәа ҳарҿуп. Ааигәа уи еибаҳҳәахьеит, убри аҩыза апроблема ҳамоуп, агәамсам еизгара, уи шәдыруеит зегьы, убри аҩыза апроблема аӡбара, уигьы апроект ҳалагарц ҳгәы иҭоуп, уи жәбап, ишәаҳап, абри агәамсам еизгара, нас убыс хаз-хазы еизго, апластик хазы, асаркьа хазы, ақьаад иалху хазы, убри аҩыза аексперимент ҳасабла ҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Убарҭ рҩыза апроектқәа, Аԥсны иаахәо, ҳажәлар ирыхәо, убарҭ рҩызцәа аусқәа са сырҿуп, срылагеит, алҵшәагьы амоуп. Абас ауп ишыҟоу иахьазы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Ҳәарада, уажәы ишәҳарбаз рнаҩсангьы абызшәа азҵаара аус адызуло аҵарауаа рацәаҩуп. Агәахәара узҭо акы акәны иҟоуп, уи иадҳәалоу ауадаҩра аӡбара аҿар рхахьы иахьыргазгьы. Уи иалнаршоит уаҵәтәи ҳԥеиԥш аиӷьтәра.